בעזר השם מסכת בבא מציעא דף מ ה, מיר שטייען דף מ ד עמוד ב', א שליש אריין אין עמוד, א פערטל אריין אין עמוד, ואף רב חייא סבר דהוה טיבעא הוה, לאמיר זיך געבן א שטיקעלע דערמאן, די סוגיות אנהויב אזוי דא רעדן אז ווען מ'איז קונה מטלטלין איז נאר די משיכת המטלטלין מאכט דעם קנין אז מ'זאל שוין נישט קענען חוזר זיין, און נישט דעם וואס מ'פירט אריבער די געלט. איז אויב מ'האט גענומען די מטלטלין פון איין פלאץ צו די צווייטע, די לוקח האט עס גענומען, איז די קנין חל און מ'קען שוין נישט חוזר זיין. אויב די געלט איז אריבער געגאנגען קען מען נאך אלץ חוזר זיין. ס'איז געשטאנען אויב די מוכר איז חוזר איז דא א מי שפרע. די סוגיא וואס מיר לערנען דא איז אז ווען ס'איז דא גאלד מיט זילבער, דאס מיינט איינער וויל בייטן גאלד אויף זילבער, ער וויל קויפן גאלד און ער וויל צאלן מיט זילבער, די שאלה איז וועלכע הייסט די מטבע און וועלכע הייסט די חפץ וואס ווערט פארקויפט, אדער ווי די לשון הגמרא וועלכע איז טיבעא וואס דאס מיינט מטבע, און וועלכע איז פירי, פירי מיינט די זאך וואס ווערט פארקויפט, די נפקא מינה איז ווען מאכט די משיכה די פעולה אויף וועלכע פון זיי איז די קנין חל, און ס'איז געשטאנען אז רבי האט בצעירותו האט ער געהאלטן אז דער זהב דאס איז די מטבע ווייל ס'איז חשוב'ער, ובזקנותו, און דאס איז די גירסא אין אונזער משנה דא אין בבלי, בזקנותו האט ער געהאלטן אז די געלט איז די פירי און די כסף וואס איז מער חריף, ס'איז מער עובר לסוחר, דאס הייסט די מטבע. איז די גמרא האט געברענגט אז ס'איז דא וואס זיי האלטן נישט אזוי ווי אונזער משנה. און יעצט ברענגט די גמרא אז אויך רב חייא ואף רב חייא סבר דהוה טיבעא הוה, ס'איז דא א ראיה אז רב חייא האט געהאלטן אז דהוה די גאלד דאס איז די מטבע, און ווען מען ווען מען שלעפט דעם גאלד איז נישט דא קיין קנין, הכסף קונה את הזהב, נישט ווי די גירסא פון אונזער משנה. וואו די ראיה אז רב חייא האט אזוי געהאלטן זאגט די גמרא דרב אותיב דינרי מברתיה דרב חייא, רב האט געבארגט געלט פון די טאכטער פון רב חייא. זיין שוועסטער קינד געווען, אזוי קומט אויס די חשבון. ריכטיג רב חייא איז דער פעטער פון רב צוויי מאל, זיין זיין פעטער'ס טאכטער האט זי געהאט א גמח, גמח ברתיה דרב חייא, ער האט געבארגט געלט. דערציילט די גמרא, לסוף אייקרו דינרי, איז די פרייז פון די דינרים אליינס איז ארויף געגאנגען. אתא לקמיה דרב חייא. זהובים, רש"י זאגט אז ס'איז געווען גאלדענע, לכאורה איז דאס די פינטל פון די סוגיא, מ'דארף עס אויסרעדן. ער האט געבארגט גאלדענע דינרים, און די פרייז פון די גאלדענע דינרים איז ארויפגעגאנגען, דאס מיינט אז אויב אמאל האט מען געקענט קויפן איין דינר זהב מיט 25 דינרי כסף, האט מען היינט געדארפט צאלן לאמיר זאגן 30 דינרי כסף צו קענען קויפן דעם איין דינר זהב. אתא לקמיה דרב חייא איז ער געקומען פרעגן די טאטע פון די בעלת הגמח, זיין פעטער, צו אין הלכות ריבית איז אויסגעהאלטן אז ער זאל צאלן די זעלבע דינר וואס ער האט גענומען, לאמיר זאגן ער האט גענומען איין דינר, צו ער מעג צוריק געבן דעם זעלבן דינר, זיין חשש איז געווען אז איך גיב צוריק מער ווי איך האב גענומען, ווייל ווען איך האב עס גענומען איז געווען ווערט ווייניגער. אמר ליה, זיל שלים לה טבעא נתקילין. האט רב חייא געזאגט, זאלסט צאלן, דאס איז די שפראך וואס מיר נוצן היינט, טבעא נתקילין, דאס מיינט גוטע שלמ'דיגע דינרים, אזוי ווי צו די זאך, צאל אפ אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ס'נישט דא קיין שום חשש אין ריבית. יא, אזא סארט זאך אז די געלט גייט ארויף און אראפ, דאס איז די היינטיגע מציאות, ווען לאמיר זאגן א איד וואס וואוינט אין ארץ ישראל, און ס'דא דער אמעריקאנער דאלאר, ס'האלט אין ארויפגיין און אראפגיין ביחס צו דעם שקל, און אזוי אויך אין אסאך פלעצער אין די וועלט. איך זאג ארץ ישראל ווייל אין חוץ לארץ איז בדרך כלל אלעס איז ארום די דאלארן. יא, אבער דאס איז אויך וויכטיג וואס מיר גייען יעצט דא לערנען בהמשך, אז ווי רעכנט מען? די שקל איז ארויף און אראפ, צו דער דאלאר איז ארויף און אראפ, און דא איז דאס קריטיש וויכטיג הלכה'דיג, איז דאס גייען מיר יעצט לערנען תוך כדי די צוויי דריי שורות וואס מיר לערנען. די שפראך איז געווען די דינר איז ארויף געגאנגען, האט ער געוואלט וויסן צו עס איז ריבית, האט ער געזאגט ניין עס איז נישט קיין ריבית. פאר מען גייט ווייטער, די גמחים היינט האבן א היתר עיסקא, נישט וויבאלד אז, כ'מיין די וואס זיי נעמען די איזה נשואים מיט די אלע זאכן, אפאר יאר צוריק איז אלע גמחים זענען געווען אויף דאלארן, אבער מ'האט געמאכט היתר עיסקאות. נישט ווייל מ'האט גענומען ריבית, נאר אלס דעם אליינס, אלס אזא סארט פראבלעם. על כל פנים זאגט די גמרא, ער האט געזאגט, ער האט געזאגט פאר רב מען דארף יא צאלן, זאגט די גמרא פון דעם וואס ער האט געזאגט אז מען צאלט, איז א ראיה אז דהוה איז טיבעא, זאגט אזוי, אי אמרת בשלמא דהוה טיבעא הוה שפיר. אויב דהוה דאס איז די מטבע דעמאלטס פארשטיי איך פארוואס מען מעג צאלן. אלא אי אמרת פירא הוה. דארטן וואלט מען נישט געמעגט, ווייל דאס וואלט געווען סאה בסאה, און דאס איז א איסור ריבית. איז דא דארף מען מסביר זיין דא צוויי רשי'ס וואס זיי גיבן צו אסאך אסאך הסבר. זאגט רשי דיבור המתחיל, אי אמרת בשלמא דהוה טיביה הוה. אויב גאלד הייסט מטבע, אויב אזוי זאגט רשי ואין היוקר והזול תלוי בהן, אלא הזול תלוי במעות, דמעות הכסף הם שהוזלו להינתן הרבה בדינר, וזה מטבע ילווה ומטבע יקבל. די גמרא זאגט, אויב מען וואלט געהאלטן אז גאלד האט א גדר ווי טיבע, וואלט איך געזאגט אז דאס איז דער זאך וואס מיר רעכענען אז ער האט זיך נישט געביטן. מיר רעכענען אלעמאל אלס א כלל, ללא קשר צו די ויכוח פון דהבא מיט כספא מיט אן יענע ויכוח, א יסוד אלס א הקדמה צו פרק הזהב איז, אז ווען זאכן גייען ארויף און אראפ אין פרייז, רעכן איך אלעמאל אז די געלט איז געבליבן און די חפצים וואס ווערן פארקויפט גייען ארויף און אראפ ביחס צו די געלט. ס'האט א שטארקע סברא צו זיך. די סברא איז אז איך ווייס, לאמיר זאגן אז מילכיגס גייט ארויף מיט פיר מיט א האלב פראצענט פון דעם און דעם תאריך. איז איך זאג נישט אז די געלט האט זיך געביטן. די געלט איז די זאך וואס מיט דעם קויפט מען, און אלע זאכן שטייט וויפיל געלט געבן דארף מען געבן ווייל די פרייז פון די זאכן מער בייט זיך. איז דא א מושג אין די וועלט אז לאמיר זאגן אלע זאכן גייען ארויף אין פרייז, איז אויב איז ווען אלע זאכן גייען ארויף אין פרייז הייסט עס אזוי ווי א אינפלאציע וואס דעמאלטס קומט אויס אז די גאנצע געלט איז ווערט ביליגער ווייל דו קענסט גארנישט קויפן מיט די געלט. אבער ווען מיר רעכענען איין זאך אויף אמאל, ווייל דאס איז די נארמאלע ציור, וועלן מיר אלעמאל זאגן דער זאך איז ארויף אין פרייז. דאס איז די חילוק צווישן ווען מען זאגט אז געלט גייט אראפ גייט אראפ אין פרייז, איז עס נאר ווען ס'איז אזא אזא אין די וועלט, אסאך מאל בדרך כלל זעט מען אז אינפלאציע ארבעט אין די גאנצע וועלט אין איינמאל. ווייל די פשט איז אזוי, אלעס איז ארויף אין פרייז ביז די די געלט ווערט ביליגער, אבער דאס איז נישט די סוגיא. די די מהלך הסוגיא ארבעט אז איין זאך גייט ארויף אין פרייז, דאס מיינט אז יענע זאך האט זיך געביטן, אבער די חפץ, די די מטבע געבליבן די זעלבע. טענה'ט די גמרא, אויב רב חייא לאזט אז מען זאל צוריק געבן די זעלבע דינר זהב, גענומען א געבארגט א דינר זהב, געגעבן א דינר זהב. אויב רב חייא לאזט דאס טון, איז די פשט פון דעם אז די דאס איז מטבע. איז אויב אזוי איז נישטא קיין ריבית. דאס וואס אמאל האט מען געדארפט געבן 25 דינרי כסף צו באקומען איין דינר זהב, און יעצט גיבט מען 30 דינרי כסף צו באקומען א דינר זהב, זאג איך אז דאס האט צו טון ווען די דינרי כסף זענען ארויף אדער אראפ. אזוי רעכן איך עס. איך זאג אז די גאלדענע מטבע איז די זעלבע גאלדענע מטבע, ער האט זיך נישט געביטן. זאגט די גמרא, איז אויב אזוי פארשטיי איך פארוואס ער לאזט אז מען זאל צוריקגעבן א גאנצע דינר זהב, אבער אויב מען וועט זאגן פירא הוי, אויב מען וועט זאגן אז די גאלד דאס איז די פירא נישט די מטבע, איז אויב אזוי הוה ליה סאה בסאה ואסור, סאה בסאה מען דארף זיך צוגעוואוינען ווייל באמת די הלכות פון ריבית ווארט אונז דא אפעט, בעיקר איזהו נשך, אבער איינע פון די מושגים וואס טאקע ווערט געברענגט אין סוף איזהו נשך אין דף ע"ה איז אז מען טאר נישט בארגן מדרבנן טאר מען נישט בארגן עפעלעך פאר עפעלעך, ווייל מיר זענען חושש ווען דו גייסט צוריק געבן די עפעלעך וועט די פרייז זיין אנדערש און ס'וועט אויסקומען אז ס'איז ריבית, ווייל ווען דו בארגסט א חפץ איז די חפץ גייט ארויף און אראפ אין פרייז און ווען געסט צוריק די חפץ דו גיבסט נישט צוריק די זעלבע שוויות, פארוואס? ווייל חפצים האלטן אין ארויפגיין און אראפגיין איז אפשר וועט עס ווערן מער טייער. מען טאר נישט מדרבנן בארגן סאה תבואה כדי איך זאל דיר צוריק געבן א סאה תבואה, הגם אז ס'איז נישט סאה בסאה וחצי ס'איז סאה בסאה, תירוץ איז יא אבער די פרייזן פון סאה בייט זיך, קומט אויס אז ס'וועט זיין ריבית. וויל די גמרא טענה'ן, אויב די דהבא איז פירא וואלט מען נישט געמעגט צוריק געבן, וואס זאגט רב חייא צו רב צאל אים אפ תבנא, צאל אפ פאר מיין טאכטער תבנא דקילין, אבער אויב ס'איז געלט, געלט קענסטו צאלן תבנא דקילין ווייל געלט בייט זיך נישט אין פרייז. זאגט די גמרא, ס'איז נישט קיין ראיה, די גמרא פרעגט אפ די ראיה, ס'איז נישט קיין ראיה, רב דינרי הוה ליה, וכיוון דהוה ליה דינרי, נעשה כאומר לה הלויני עד שיבוא בני או עד שאמצא מפתח, שטייט אין פרק איזהו נשך אז ס'איז דא א היתר אמאל צו פארלייען סאה בסאה. ווען איז דאס? אויב איך אליינס האב אויך, לאמיר זאגן איך וויל נעמען איין קילא צוקער פון דיר, איך בארג פון דיר א קילא צוקער, איך גיי דיר צוריק געבן א קילא צוקער, איז בעצם דאס א איסור פון סאה בסאה. ס'שטייט אבער אויב איך האב אויך צוקער, נאר איך קען נישט דערגרייכן די צוקער יעצט, ס'איז נישט ביי מיר אין שטוב. ווארט, פאר דעם זאגט די מלווה פאר דעם לווה, קענסט מיר געבן צוקער ביז מיין זון קומט אהיים? קענסט מיר געבן צוקער ביז איך טרעף דעם שליסל פון די צוקער? דעמאלס איז דא א היתר. ס'איז דא, וכי האי גוונא לא גזור, שטייט נישט אין רש"י דא וואס די סיבה פארוואס, אבער אביסל רש"י רעדט עס אויס, ווייל מיר רעכענען עס מדרבנן אז די צוקער וואס איך דארף דיר אפגעבן, האב איך דיר שוין אפגעגעבן. איך האב עס שוין יעצט דארטן פאר דיר. ווען איך האב דיר געזאגט, טו מיר א טובה, גיב מיר א קילא צוקער ביז מיין זון קומט אדער ביז איך טרעף די שליסל, אה, ס'איז דא. פארטייטשן מיר, גיב מיר א קילא צוקער, איך האב שוין צו צאלן פאר דיר א קילא צוקער, איך גיב עס דיר שוין יעצט אויף די זעלבע סעקונדע וואס דו גיבסט מיר איין קילא גיב איך דיר צוריק. און וואס טוט דאס אויף? דאס טוט אויף אז איך רעכן ברשותו הוכרו, אז אפילו אז א וואך ארום ווען איך גיב דיר צוריק א קילא צוקער איז דאס ווערט אסאך מער, אבער איך האב עס נישט דעמאלס צוריק געגעבן, איך רעכן כאילו איך האב עס שוין צוריק געגעבן פארדעם, ברשותו הוכרו. יא יא. איז דאס דארף מען לערנען בהרחבה די סוגיא פון סאה בסאה, דאס איז שפעטער דף ע"ה, און ווי אזוי קען זיין היינטיגע צייטן, וואס איז די היתר פון היינט, יא ס'איז דא א חלק פון מחילה שכנים, אבער נישט אלעמאל אזוי פשוט. וויפיל ער נעמט סאה בסאה, אזוי משמע יא, ווייל איך רעכן כ'האב אים שוין אפגעגעבן, אז ס'איז געווארן טייערער, ס'איז שוין נאכדעם וואס ס'איז שוין כאילו געווען ביי יענעם איז עס טייערער געווארן. ער פרעגט צו אין הלכות פיקדון און שומרים, אויב ס'איז טאקע אזוי, און וואס וועט זיין עס איז נאנס, כ'ווייס אפשר, כ'ווייס עפעס איז געשען, כ'האב א דין ווי א שומר, ווער וועט דארפן דערהייבן דעם הפסד, לאמיר זאגן ס'איז געווען א אונס. נעשה פשט איז ריבית'דיג קוק איך עס אן אזוי. יא ווייל די גאנצע סאה בסאה איז א דרבנן, האבן די רבנן געזאגט אויף אזא אופן איז וועלן מיר נישט גוזר זיין, איז לאמיר מסכם זיין די גמרא, רב חייא וואס האט געלאזט רב אפצאלן, ווייל ווען רב האט געהאט געבארגט די געלט פון רב חייא'ס טאכטער, האט רב אליינס געהאט געלט, רב דינרי הוה להו, האט ער, איז אפילו ווען מ'וועט זאגן אז די דינרי זהב האבן א גדר ווי פירי, מעג מען אפצאלן סאה בסאה, וויבאלד אז ס'איז נישט דא די גזירה אויף אזא סארט אופן, רב האט געהאט דינרי. איז אין תוס' לייגט ער צו די ערשטע תוס' אויף דעם עמוד, אויב אזוי ורב דבעא מרב חייא, וואס האט אים וואס האט איז געווען זיין ספק צו ער מעג אים אפצאלן דינרים? ס'איז א בפירוש'ע משנה אז אויף אזא סארט אופן איז נישט דא קיין ריבית אויב איך האב אליינס אייגענע דינרים, אף על גב דמתניתין נמי פרק עז ונשך. תירוץ איז, ווייל ס'איז דאך דארטן א הלל וואס דינגט זיך, האט האט רב באמת זיך מסתפק געווען משום דשמא הלכה כהלל, ווייל דארטן אין עז ונשך זעט מען אז ס'איז דא א מחלוקת צו אין יענע מחלוקת איז הלכתא כהלל אדער נישט. ולכן האט רב געוואלט וויסן פשוט צו מיר פסק'נען פון די היתר אז אויב איך האב אליינס דינרים איז נישט דא קיין איסור סאה בסאה. איז די מסקנת הגמרא האבן מיר נישט מצליח געווען צו ברענגען א ראיה צו רב חייא האט געהאלטן אז דהבא איז טיבעא אדער פירי. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער. אמר רבא, האט רבא געזאגט, איך האב נאך א האי תנא, איך גיי דיר יעצט ברענגען א ברייתא, וואס די ברייתא לכאורה האלט אויך סבר דהבא טיבעא הוה, ס'איז אסאך אסאך, אז ס'איז אלע תא שמע'ס דא זענען נישט ווי אונזער משנה, אז די גאלד דאס איז די מטבע. דתניא פרוטה שאמרו, אחד משמונה באיסר האיטלקי, די ערשטע משנה אין קידושין, וויפיל איז דאס א פרוטה? שטייט אין, דאס איז א ברייתא, נאר ס'איז דא אזא לשון אין די משנה דארטן, א פרוטה איז א אכטל פון א מטבע וואס הייסט איסר וואס מ'האט אין איטאליע, תוס' דארטן ברענגט אין דף ב' אז דער ק', ס'איז דא אזא שפראך אז מ'לייגט אריין א ק' אבער ס'מיינט א איטאלישע סארט מטבע, א אכטל פון דעם איז א פרוטה, למאי נפקא מינה לקידושי אישה, א אישה קען מען דאך קונה זיין מיט א פרוטה, האשה נקנית בכסף, זאגט די משנה, בית שמאי אומרים בדינר בשווה דינר, בית הלל אומרים בפרוטה בשווה פרוטה. דארף איך וויסן וויפיל איז א פרוטה ווייל ס'האלט זיך אין איין בייטן. איז וואס מיינט דאס אז מיר זאגן אז ס'איז אחד משמונה באיסר האיטלקי? אז לאמיר זאגן ס'וועט אויסקומען אז די פרוטה איז געווארן ווייניגער ווי א שמונה באיסר האיטלקי, עט מען שוין נישט קענען מקדש זיין מיט א פרוטה. ווייל ער דארף ער דארף זיך האלטן מיט כאטש די שוויות, ער איז נישט א ניינטל פון א איסר האיטלקי. וויפיל איז דאס א איסר? אחד מעשרים וארבעה בדינר של כסף. א פיר און צוואנציגסטל פון א דינר של כסף מאי נפקא מינה למקח וממכר. רש"י זאגט אז מכר לו דינר ביותר מעשרים וארבעה איסרין, איז כל מה שהעלה יתר על כן איז אני לוקח. אויב איך האב פארקויפט א דינר און איך האב גענומען פאר דעם מער ווי 24 איסרין, הייסט דאס אונאה, און אויב ס'איז געווען נאך מער ווי א זעקסטל אין די אונאה, ווענדט זיך וויפיל ער האט גענומען, דארף מען גאר מבטל זיין די גאנצע מקח. דאס איז די מיינט למאי נפקא מינה מקח וממכר, דינו של כסף איז וויפיל 25 בדינר של זהב, דאס הייסט א פינף און צוואנציגסטל פון א דינר זהב, למאי נפקא מינה לפדיון הבן איז חמשה שקלים, איז מען רעכנט דאס לפי די חשבון רש"י ברענגט שקל דאורייתא איז א סלע, און סלע איז ד' דינרי כסף שהם כ' דינר, לפי וואס מיר האבן יעצט געזאגט, ווייל היות אז יעדע. דאס הייסט יעדער דינר פון מאכט דא די חשבון ד' דינרי כסף קומט אויס אז עס איז כ' דינר איז אם נתן לו אבי הבן דינר זהב יעדער דינר זהב האט אין זיך האט אין זיך מער ווי חמשה סלעים א חמשה סלעים איז כ' דינר וועגן די א סלע האט ד' דינרי כסף. איז מאכט דעם חשבון. עס איז איין חשבון. א סלע האט ד' דינרי כסף. וויפיל איז חמשה סלעים? פינף מאל פיר, צוואנציג. א דינר זהב האט 25 דינרי כסף. אזוי געשטאנען אין די גמרא דא. קומט אויס אז די די אבי הבן האט געגעבן פאר דעם כהן א דינר זהב, דארף ער אים צוריק געבן פינף דינרי כסף. איז דאס די נפקא מינה צו וויסן אז א דינר זהב האט 25 דינרי כסף און פינף סלעים איז 20 דינרי כסף. יא, מחזיר לכהן חמשה דינרי כסף. מיר האבן געלערנט אזוי ווי רש"י אז יעדע איינע פון די דריי זאכן וואס איז דערמאנט געווארן, וויפיל איז א פרוטה, וויפיל איז א איסר, און וויפיל איז א וויפיל גייט אריין אין א דינר זהב, איז נוגע לגבי דריי אנדערע זאכן, דאס איז געווען א שאלה לגבי קידושין, שאלה מקח וממכר, שאלה פדיון הבן. אבער תוס' לערנט אז עס איז איין לאנגע זאך, דאס הייסט אזוי, איך מקדש א אישה מיט אחד בשמונה ביז איטלקי, יעצט גייט ווייטער, וואס איז ס'גייט ווייטער? יעצט וויפיל איז א איסר? וויפיל איז א איסר? א איסר מוז איך וויסן אויך לגבי קידושי אישה. יא, איז תוס' מערקט דאס אן. תוס' מערקט דאס אן אז איך בעצם האלט אינמיטן זאגן לקידושי אישה, און איך וואלט געקענט זאגן נאר איין נפקא מינה, און איך ווייס דא נאך נפקא מינות, אבער איך מוז דאס וויסן, ווייל אויב איך זאג אחד בשמונה בעיסה איטלקי, מוז איך וויסן וויפיל א איסר איז אזוי ווייט. על כל פנים זאגט די גמרא אזוי, ווען מיר נעמען די לעצטע דוגמא פון פדיון הבן, איז געשטאנען דא אז. די לעצטע איז געשטאנען אזוי. דינר של כסף איז אחד מעשרים וחמשה בדינר של זהב. זאגט די גמרא אי אמרת בשלמא אז דהבא דאס איז טיבו הוה אז גאלד דאס איז א גדר פון א מטבע משייר תנא במילי דקיץ. ער זאגט 25 פון א דינר זהב, כאילו די דינר זהב שטייט שטארק, און איך דארף וויסן וויפיל איז א דינר של כסף ביחס אלעמאל צו די גאלד. אלא אי אמרת פירא הוה, אויב איך וועל זאגן אז די אז די גאלד אליינס איז בגדר פון א פירא, איז וואס טו איך אויף מיט דעם וואס איך זאג וויפיל גאלדענע ס'איז, וויפיל גייט אריין אין א גאלדענע, א גאלדענע אליינס איז אויך נישט קיינמאל נישט יציב, אין בטחון זאגט דער חובת הלבבות, זיי זיך בוטח אויף א זאך וואס קען זיך נישט רוקן, אויב דו ביסט בוטח אין א מענטש און דער מענטש פאלט, איז ביסטו געפאלן. איז די גמרא זאגט אזא סארט סברה, דו שאצט אפ א זאך וויפיל דאס איז ביחס צו א זאך וואס ער אליינס האט נישט קיין קלארקייט, משייר תנא במידי דאוקיר, זאגט ער לגבי פדיון הבן, וואס דאס מיינט איז אז איך קען נישט מאכן א גדר אז יעדע מאל איך גיב פאר א כהן א דינר זהב דארף ער מיר צוריק געבן פינף, אזוי האט רש"י געזאגט, דאס איז די נפקא מינה. זאגט די גמרא, זימנא דמהדר ליה כהנא, וזימנא דמוסיף ליה איהו לכהנא. ס'קען זיין דער כהן דארף אים צוריק געבן, אבער מצד שני קען אויך זיין אז ווען איך גיב א דינר זהב פאר דעם כהן דארף איך נאך געבן נאך פאר דעם כהן, ווייל די דינר זהב אליינס איז געווארן שוואכער, אלא שמע מינה טיבו הוה שמע מינה. די די ראיה איז יא א ראיה אז דהוה דאס איז א גדר פון מטבע, און מטבע איז א זאך וואס רוקט זיך נישט, קען איך רעכענען גאלד לגבי. קען איך רעכענען אז גאלד איז די יציב זאך און נאכדעם אלע זאכן שטעלן זיך צו צו אים, און לגבי אונזער משנה וועט דאס מיינען אז א זהב אינו קונה את הכסף, ווייל אויב ער איז א מטבע מאכט ער נישט דעם קנין הכסף קונה את הזהב, אזוי האלט די ברייתא. דא א שטיקל שווערקייט אין פשוט פשט דא, ווייל דו זאגסט אז מען קען נישט אפשאצן במידי דלא קיץ, איז איך האב דאך יעצט געזאגט אין די זעלבע ברייתא אנהייב אז א פרוטה איז אחד משמונה בעיסה איטלקי, וויפיל איז א איסר? ער קען זיך בייטן. איז די תנא אליינס איז משייר במידי דלא קיץ. אה, איז דאס איז, תוס' ברענגט דאס אלס א ראיה צו זיין שיטה, פשט אזוי. מורא'דיג געשמאק. איך האלט אין איין גיין ביז איך קום אן צו גאלד און דארטן שטעל איך אפ. אזוי געשמאק. איך האב געזאגט א פרוטה איז פון א איסר, א איסר קען זיך אויך בייטן. איז געגאנגען צו כסף. וויפיל איז כסף און דינר זהב? פארוואס ביסטו נישט געגאנגען ווייטער? ווייל יעצט דארף איך נישט גיין ווייטער, ווייל דאס שטייט. יעצט אלע אנדערע זאכן שטעלן זיך צו צו אים, פארוואס? ווייל ער איז א גדר פון מטבע פון טיבע, שמע מינה דהוה טיבע הוה. זאגט די הייליגע גמרא, פון דא ביז סוף די סוגיא ס'איז דף מ"ה עמוד ב' איז איין סוגיא ממש, כמעט א בלאט, וואס איז געבויט אויף די הלכות פון מעשר שני. וועלכע פרט פון מעשר שני? די הלכה אין די תורה וואס עס שטייט אז א מענטש מעג אויסבייטן זיינע פירות אויף געלט כדי צו גרינגער מאכן זיין ארויפגיין אין ארץ ישראל, וצרת, די פסוק זאגט, לייג עס אריין אין א כסף און גיי ארויף אין ירושלים מיט דעם. ס'איז באמת געווען אין דעם אין דעם א חלק פון די יום טוב'דיגע מהלך איז געווען אז מ'איז ארויף געקומען ארץ ישראל אויף עולה רגל זיין האט מען דעמאלטס געברענגט סיי קרבנות האט מען משלים געווען דעמאלטס און סיי די מעשר שני געלט וואס דארף מען ווערן געגעסן אין ירושלים. איז די סוגיא דא איז וועלכע סארט געלט. תנן התם האבן געלערנט אין מסכת מעשר שני דורכאויס די סוגיא לערנט מען אסאך משניות אין מעשר שני. בית שמאי אומרים לא יעשה אדם סילין דינרי זהב, נעם נישט סלעים פון כסף און זאלסט זיי בייטן אויף גאלד, ובית הלל מתירין. איז לאמיר זיך געדענקען ווייל מען גייט, ס'איז דא אסאך פרטים דא, בית שמאי איז אזוי ווי אלעמאל לחומרא, האבן אין קאפ אזוי ווי בית שמאי איז די מחמיר, חוץ וואס ס'איז דא קולי בית שמאי, דא איז נארמאל, בית שמאי לאזט נישט, פון זילבער אויף גאלד טאר מען נישט, בית הלל לאזט יא לייגן אויף גאלד, איז דא א מחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש, ווען בית שמאי דינגט זיך מיט בית הלל, איז צו מאכן גרינגער שוין גלייך אנהויב, די גאנצע מחלוקת, די גאנצע נידון איז אלס נאר בדעת בית שמאי, בית הלל למעשה גייט שטיין יציב א גאנצע צייט, רבי יוחנן וריש לקיש האבן זיך געדונגען ווען האט בית שמאי אזוי שטארק מחמיר געווען, חד אמר מחלוקת בסלעים על דינרין, דאס הייסט דו ווילסט מאכן פון זילבער גאלד, דארטן לאזט נישט בית שמאי, פאר דעם האט בית שמאי געזאגט לא. דבית שמאי סברי כספא טיבעא, בית שמאי האט געהאלטן אז זילבער דאס איז א גדר פון א מטבע, ודהוה פירי, אזוי ווי אונזער משנה, נישט אזוי ווי די ברייתות פון פריער דף עמוד ב', אז די זילבער איז חריף, ס'איז עובר לסוחר, ער האט א גדר ווי א מטבע. גאלד, גאלד איז נישט אזוי, גאלד איז אזוי ווי א חפץ, ס'איז פירי. האט בית שמאי געהאלטן, און דאס איז געווען זיין סיבה וואס ער האט געזאגט לא יעשה, ווייל ער האט געהאלטן אז טיבעא אפירי לא מחללינן, דו גייסט די פארקערטע כיוון, מען מעג נעמען פירות אויף געלט, קען נישט אינדרויסן פון ירושלים גיין און מאכן א חילול אויף די פארקערטע זייט, דו גייסט און לייגסט ארויף די א זאך וואס איז שוין געווען געלט, ווייל ס'איז שוין געווען אויף סלעים, ס'איז שוין געווען אויף כסף, און דו לייגסט עס ארויף אויף א זאך וואס איז ווייניגער מטבע, א זאך וואס הייסט פירי, פארדעם האט בית שמאי נישט געלאזט. זאגט די גמרא בית הלל האט געהאט נישט געארט בית הלל סברי כספא פירי ודהוה טיבעא, דאס מיינט אז בית שמאי און בית הלל דינגען זיך אין די שאלה וועלכע פון די צוויי איז פירי און וועלכע איז מטבע, ופירי אטיבעא מחללינן, בית הלל לאזט יא, וויבאלד אז בית הלל זאגט לויט מיר איך האלט פשוט אז די כספא דאס איז פירי דהוה טיבעא, אדרבה ס'איז אזוי ווי בית הלל זאגט אזוי כ'בין געגאנגען ממש צוביסעלעך, כ'האב עס געהאט אויף פירות ממש, נאכדעם האב איך עס געלייגט אויף זילבער, אבער זילבער איז נאכנישט אזא גוטע מטבע אזוי ווי גאלד לויט בית הלל, איז אויב אזוי איז אדרבה ס'איז נאך בעסער, כ'האב עס געמאכט מער מטבע. יעצט, דאס איז געווען די הסבר פארוואס זיי האבן זיך געדונגען פון מאכן זילבער אויף גאלד, ס'איז פשוט געווען א שאלה צו דו גייסט מער לכיוון מטבע צו מער לכיוון פירי. אבל פירות על דינרין דברי הכל מחללינן, לאמיר זאגן איך וויל גיין גלייך, כ'האב פירות, פירות מעשר שני. נישט אז כ'האב שוין געלייגט די פירות אויף זילבער און די נושא איז צו איך לייג די זילבער אויף גאלד. וואס וועט זיין ווען די נושא איז פירות אויף גאלד? דעמאלטס איז דברי הכל מחללינן. מאי טעמא? וואס הייסט? איז דאך זייער גוט. ווען איך מאך פירות אויף גאלד איז זיכער גוט. איי, וועט איינער זאגן, אבער אפשר לויט איין שיטה איז דאס נישט ארויפגעלייגט אויף א מטבע. זאגט ער ניין, ביחס צו איז זיכער א מטבע, מאי טעמא מדהוה אכסף לבית הלל. לאמיר דיר פרעגן א שאלה, אפילו אז בית הלל האט געהאלטן אז דהוה איז מער מטבע ווי כסף, אבער כסף לבית הלל, אף על גב דכספא לגבי דהוה פירי הוה, אבער לגבי פירי טיבעא הוה. איז זהב נמי לבית שמאי, אף על גב דהוה לגבי כספא פירי הוה לגבי פירי טיבעא הוה. לאמיר זאגן בעל פה, די סברה וואס איז דא דא איז סאך אסאך גרינגער ווי די לשון הגמרא, פאר מ'כאפט עס. ס'הערט זיך כאילו עס איז עפעס א שווערע זאך. ס'איז א דבר פשוט עד מאוד. די גמרא שטעלט אוועק אז הגם אז ס'איז דא א ויכוח צווישן זילבער מיט גאלד וועלכע איז פירי און וועלכע איז מטבע, איז אבער דא א סברא וואס לכאורה אלע זענען מסכים צו דעם אז ס'איז דא יחסית. אז פירות. עפעלעך, דאס איז אמת'ע פירות, איז די מערסטע פירי, און נאכדעם איז דא עפעס, נישט משנה וועלכע פון די צוויי, וואס איז מער מטבע, און ס'איז דא עפעס אינצווישן. די גמרא וויל אונז אזוי ווי דערציילן דער מושג אז ס'איז דא עפעס וואס איז מער טבעי און וואס איז ווייניגער טבעי, הגם אז ביז יעצט איז דאס נישט באמת דערמאנט געווארן. טענה'ט די גמרא אזוי, ווען איך וויל נעמען פירות און איך וויל עס ארויפלייגן אויף עפעס א סארט געלט, איז אלע זענען מסכים אז ס'איז בסדר גמור. און ס'איז נישט מעלה ומוריד וואס מיין שיטה איז, צו גאלד הייסט פירות, צו גאלד הייסט, ווייל ביחס צו עפעלעך הייסט א מטבע. דער סברא וויל די גמרא זאגן האלטן אלע. נאר וואס איז די ויכוח? אין די פרט צווישן די גאלד מיט די זילבער. פאר דעם טענה'ט די גמרא אזוי, ווען איך וויל נעמען פירות און עס ארויפלייגן אויף כסף, ס'איז א פסוק אין די תורה. ס'איז א פסוק אין די תורה. קען מען אבער פרעגן א קשיא, נאכן לערנען אז אויף בית הלל האלט אז גאלד הייסט מטבעות און זילבער הייסט פירות, ווי שטייט אין די תורה אז מ'מעג לייגן עפעלעך אויף זילבער, גאלד איז דאך מטבע? תירוץ איז, עס איז נישט א מאדנע קשיא, אבער די תשובה איז אז ביחס, ביידע הייסן מטבעות, נאר בית הלל האלט אז גאלד איז א שטערקערע מטבע. ניין, די תורה מיינט כסף. ווייל אמאליגע צייטן כסף האט געמיינט די זילבער אליינס, עס האט נישט געמיינט דאלארן אזוי ווי געלט און די שטרות. אבער על כל פנים טענה'ט די גמרא אזוי ווי לויט בית הלל איז דאס מוכרח דעם יסוד, ווייל ס'איז א פסוק אין די תורה, איז לויט בית שמאי זאגט מען אויך דער יסוד נאר פארקערט וואס דאס וועט מיינען אז ווען לויט בית שמאי ווען איך לייג פירות אויף כסף איז געווען געוואלדיג, פארוואס? ווייל כסף איז די אמת'ע מטבע. יעצט לאמיר זאגן דו'סט וועלן נעמען פון כסף און עס לייגן אויף זהב וועט טאקע זיין א פראבלעם לויט בית שמאי, עס איז א בפירוש'ע ברייתא, א משנה וואס האבן יעצט געלערנט, אבער ווען איך וויל לייגן פירות אויף גאלד, וועט בית שמאי זאגן אז מען מעג, אבער ביחס צו פירות הייסט עס מטבע. איז די גמרא זאגט, די גאנצע ויכוח איז נאר געווען פון זילבער אויף גאלד צו איך גיי ארויף צו איך גיי אראפ, צו ס'איז מער בסדר צו ווייניגער, דארטן איז טאקע א מחלוקת, אבער פירות אויף גאלד איז זיכער אז מען מעג, דאס איז איין שיטה. דאס הייסט רבי יוחנן וריש לקיש האבן זיך געדונגען מיט דעת בית שמאי. וחד אמר, אבער די אנדערע צווישן רבי יוחנן וריש לקיש האט געהאלטן אז אף בפירות על דינין מחלוקת. אז בית שמאי וואס האט געהאלטן אז מען טאר נישט, גייט ביזן סוף. נישט גאלד, נאר כסף. דו ווילסט לייגן אפילו פון פירות אויף גאלד גלייך איז אויך א פראבלעם. מען מעג נאר לייגן אויף כסף. און די גמרא איז נישט מסביר די סברה, אבער די גמרא האט געהאלטן אז מען קען עס אליינס פארשטיין. ווייל ס'הייסט ס'האט א גדר ווי פירי, כאילו האט די תורה דיר געזאגט עפעלעך מעגן נאר גיין אויף א זאך וואס איז לגמרי מטבע, נישט עפעלעך און טאר נישט, פירי אויף פירי קען מען נישט, איז עד כדי כך הייסט גאלד נישט קיין מטבע, אז ווען דו וועסט לייגן עפעלעך אויף גאלד איז כאילו עפעלעך אויף מאראנץ. איז איך וויל נאר מסכם זיין, קומט אויס אזוי, בית הלל לאזט אלעס אויף גאלד, פירות אויף גאלד, זילבער אויף גאלד, איז נישט דא קיין פראבלעם. בית הלל וואלט נישט וואלט נישט וואלט נישט געוואלט אז מ'זאל מאכן גאלד אויף זילבער, אבער מ'האט נישט געהאט קיין ברייתא וועגן דעם. אבער אלעס מעג מען לייגן אויף גאלד. בית שמאי האט געהאלטן אז מ'טאר נישט לייגן זילבער אויף גאלד ווייל דו גייסט אראפ, און לויט בית שמאי צו מ'מעג לייגן פירות ישירות אויף גאלד איז א מחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש בדעת, ס'איז בדעת בית שמאי. זאגט די גמרא, ולמאן דאמר אף בפירות על דינין מחלוקת, עד דמיפלגי בית הלל על דינין ליפלוג בפירות על דינין. אויב מיר האלטן אז בית שמאי האט אזוי שטארק מחמיר געווען אז ער לאזט אפילו נישט פירות על דינין, איז חבל, פארוואס האט די משנה געזאגט אז בית שמאי לאזט נישט לייגן פון פון סילין על דינין, ער וואלט געקענט זאגן אסאך א גרעסערע חידוש, דא האסטו מטבעות פון דינרי זהב, און דא האסטו פירות, נע טאר נישט, ס'איז אסאך א גרעסערע חידוש, ענטפערט די גמרא, אי איפליג בפירות על דינין הוה אמינא, הני מילי בפירות על דינין, אפשר לאזט ער נישט נאר אזוי אבל בסילין על דינרין, מודה לן בית הלל לבית שמאי, אפשר וואלט בית הלל געהאלטן אז מען מעג, דדהבא לגבי כספא, פירי הוו לא מחללינן קא משמע לן אז נישט. די גמרא תשובות פון די סארט נארמאלע תשובות אין גמרא, אז טאקע בדעת בית שמאי וואלט געווען א גרעסערע חידוש אז מען טאר אויך נישט פירות על דינרין, אבער בדעת בית הלל וואלט עס געקענט ברענגען לידי טעות אז בית הלל לאזט נישט. ווען ס'זאל זיין סלעים על דינרין אז מ'טאר נישט, פאר דעם דארף איך דיר זאגן די גרעסערע חידוש, אז בית הלל איז מסכים אפילו פון זילבער צו גאלד. איי וועט איינער פרעגן, זאג די חידוש בדעת בית שמאי, אנשטאט די חידוש בדעת בית הלל, כח דהיתרא עדיף נארמאל. לכאורה דאס איז די תשובה. אז איך קען זאגן א חידוש בדעת בית שמאי ווי שטארק ער אסר'ט, אבער איך האב דיר געזאגט א חידוש בדעת בית הלל ווי שטארק ער איז מתיר, ס'הייסט א גרעסערע. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, יעצט מיר האבן נאכנישט אנגעקומען בעצם צו. אז די אמת איז אז מיר האבן נישט מיר האבן נישט געברענגט די תנן התם תא שמע תנן התם. די גמרא האט זיך אנגעהויבן תנן התם. און בעצם האבן מיר שוין געהאט וואס אונז ווילן פון די סוגיא אז וואס? אז מיר האבן געלערנט א משנה מעשר שני, און מיר האבן געהאט רבי יוחנן וריש לקיש, און די מחלוקת זייערע איז געווען געקניפט און געבונדן אזוי ווי די נשמה פון א זב. ס'איז א חידוש כשלעצמו. אז אין די שאלה וואס אויף דעם איז מען פארנומען דא, אין די אין די עמוד, איז בעצם די גמרא האט געלערנט אז א מחלוקת בית שמאי און בית הלל. כ'האב א גמרא וואס לערנט אפ, על כל פנים לויט איינע פון די אמוראים צווישן רבי יוחנן און ריש לקיש, אז די שאלה פון רבי בזקנותו רבי בצעירותו איז די מחלוקת בית שמאי און בית הלל אין מעשר שני. יעצט זאגט די גמרא, לאמיר ברענגען פרובירן ברענגען א ראיה, סתם דרבי יוחנן הוא דאמר אין מחללין. ער איז דער וואס האט געהאלטען אז לויט בית שמאי טאר מען קיינמאל נישט. ס'איז געווען א ויכוח רבי יוחנן וריש לקיש בדעת בית שמאי. לאמיר ברענגען א ראיה אז רבי יוחנן איז דער וואס האלט אז מ'טאר קיינמאל נישט אויף גאלד. אפילו נישט פון פירות אויף גאלד. וואס די ראיה? דאמר רבי יוחנן, גייען אריבער דף מ"ה עמוד א', אסור ללוות דינר בדינר. זאגט רש"י אויבן, שמא יוקירו ויבואו לידי ריבית, ובדינר זהב קאמר כדמפרש ואזיל, די גמרא גייט שוין אויסרעדן. דאס הייסט א מענטש, עס איז א סאה בסאה. ער זאגט אז ווען דו געסט א דינר אויף א דינר, טאר מען נישט. ס'איז אזוי ווי היפך רב חייא. רב חייא מיט די ביי די איז געווען א הלוואה פון גאלד אויף גאלד. די גמרא האט געזאגט אז מען מעג יא. זאגט אז מען מעג יא, האט די גמרא אפגעלערנט אפשר דאס א ראיה אז ס'הייסט מטבע, האט די גמרא געזאגט נישט קיין ראיה אפשר האט ער געהאט, איז די מעשה דארטן טאקע האט מען נישט קיין ראיה וואס איז געווען, אבער עס איז היפך די סברא וואס מ'האט דארטן געזאגט, פשט איז אז מען טאר נישט, מען טאר נישט געבן דינר בדינר. זאגט די גמרא דינר דמאי, אילימא דינר של כסף דינר של כסף, לגבי נפשיה מי איכא למאן דאמר לאו טיבעא הוי. ווען איך האנדל מיט אים כסף צו כסף, איך מאך נישט א זהב קונה את הכסף צו כסף קונה את הזהב, דא האב איך אז, די גמרא זאגט איך האב דא כסף מיט כסף, כסף איז זיכער מטבע. די גאנצע שאלה פון די סוגיות אפשר כסף זאל האבן א דין אזוי ווי פירי איז נאר ביחס צו גאלד, אז איך האנדל גאלד מול כסף האב איך א צד אז געלט איז חשוב, אז גאלד איז חשוב, אבער לאמיר זאגן איך האנדל, איך האב גענומען כסף, איך האב צוריק געגעבן כסף, כסף איז, כסף איז מטבעות, דאס נוצן אלע, הכי, ס'איז די מערסטע חריף, איז נישט מסתבר אז אסור ללוות כסף בכסף, ווען ס'איז לגבי נפשיה, ס'איז זיכער מטבע, אלא פשיטא דינר של זהב בדינר של זהב, אקעי, דארטן איז דא א מקום לומר אז ס'האט נישט קיין גדר פון מטבע, איז דאס נכלל אין די איסור סאה בסאה. זאגט ער, יעצט לאמיר גיין ולמאן, לויט וועמען איז דא דער איסור, אי לבית הלל האמרי טיבעא הוי. בית הלל האלט דאך אז די דינר של זהב בדינר של זהב האט א גדר ווי מטבע. ווער האט דאס געזאגט? דאס איז געווען אונזער הבנה דא אין אין די לעצטע שטיקל אויף עמוד ב', אז בית שמאי און בית הלל דינגען זיך, האבן מיר געזאגט אז וואס איז בית הלל שיטה? בית הלל שיטה איז אז גאלד דאס איז מטבע, פארדעם האט ער געלאזט פון זילבער אויף גאלד, אדער נאך א בעסער. איז ווייטער, לויט בית הלל איז פשוט אז ס'האט א גדר פון מטבע, דאס פונקט אזוי ווי דו האסט פריער געוואלט זאגן לגבי כסף, אז אוודאי מעג מען יא, אלא לאו לבית שמאי. אה, קומט אויס דאס קען שטימען, איך האב א מבנה, כסף איז געלט, דאס איז מטבע, און אויב ס'איז מטבע מותר ללוות דינר של כסף ודינר של כסף, וואס איז בסדר דאס איז געלט. זהב, וואס איך ווייס שוין פון עמוד ב' מ"ד עמוד ב' אז געלט האט א גדר אזוי ווי פירות, לויט דעם טאר מען נישט. זאגט די גמרא, ושמע מינה, אויב אזוי האב איך א ראיה פון דא, אז רבי יוחנן הוא דאמר אין מחללינן. איך וועל האבן א ראיה פון דא, אז רבי יוחנן זאגט אז אין מחללינן, דאס הייסט, יא, די גאנצע מחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש איז געווען נאר בדעת וואס בית שמאי האלט. אזוי ק. אהא. ס'קומט אז רבי יוחנן האט, ניין, ס'קומט, די גמרא וויל יעצט זאגן אז כאילו רבי יוחנן האט מסביר געווען בדעת בית שמאי. יא, יעצט, דא איז אינטערעסאנט, ווייל דער נידון פון רבי יוחנן איז נישט געווען לגבי חילול מעשר שני, נאר דער נידון פון רבי יוחנן איז געווען לגבי הלכות מקח וממכר, הלכות הלוואה, הלכות הלוואה. אבער וויבאלד אז רבי יוחנן האט געזאגט אז אפילו ווען ער איז כלפי עצמו האט ער א דין אזוי ווי פירי, דאס מיינט אז איך איך קוק אים אן אינגאנצן אזוי ווי פירי. דאס מיינט אז ווען איך וויל לייגן פירות, די גמרא איז אביסל א צושטעל וואס דארף אביסל צולייגן קאפ. די גמרא זאגט אזוי, דאס אז בית שמאי האלט אז גאלד איז פירי ווייס איך, דאס איז נישט מחלוקת ריש לקיש, דאס שטייט אין די משנה לכאורה. וואס די שאלה איז ווי ווייט איז ער געגאנגען מיט דעם, נאר ביחס לכסף אדער אפילו כשלעצמו, וואו איז דאס געווען נוגע אויף עמוד ב' דא פריער, ווען איך האב געהאט פירות אויף גאלד, האב איך געוואלט וויסן, פירות אויף גאלד וועסטו זאגן אז ס'איז א פראבלעם, דעמאלס מיינט דאס אז דו קוקסט אן גאלד אינגאנצן אזוי ווי פירות. זאגט די גמרא, אזוי ווי דארטן איז געווען א שיטה וואס האט געהאלטן אז אפילו פון פירות איז גאלד אויך נישט, פארוואס? ווייל גאלד הייסט א פירי אינגאנצן. איז אויב אזוי קומט אויס אז ער וועט זיין די שיטה וואס וועט וואס וועט האלטן אז אסור ללוות דינר בדינר ווייל ס'האט אינגאנצן א דין אזוי ווי פירי, איז אויב אזוי איז דאס אזוי ווי סאה בסאה. זאגט די גמרא ס'איז נישט קיין ראיה, לא, לעולם אימא לך רבי יוחנן הוא דאמר מחללינן. רבי יוחנן האט געהאלטן אז פון פירות צו גאלד האט מען יא געמעגט, ווייל גאלד איז נישט אינגאנצן אזוי ווי פירות, ביחס צו עפעלעך הייסט ער יא געלט. איז אויב אזוי אז ער הייסט געלט ביחס צו עפעלעך וואס קען ער נישט הייסן געלט לגבי הלוואה? און אויב אזוי וואלט איך געמעגט מאכן דינר בדינר, שאני הלוואה, כיוון דלענין מקח וממכר, סבורין רבנן כפירי, דאמרינן איהו ניהו דאוקי וזיל, און לגבי הלוואה נמי פירי הוי. די גמרא זאגט אז ווען ס'איז געווען נוגע לגבי הלוואה האב איך געדארפט דן זיין צו וועמען איך זאל אים צושטעלן, ס'איז דא חילול, ס'איז דא הלוואה, ס'איז דא מקח וממכר. איז לגבי מקח וממכר האבן אונז מחליט געווען, דאס בית שמאי, אז אדער מיר קענען זאגן, ווען ווען מען האנדלט לגבי מקח וממכר אין אונזער משנה, האבן מיר אנגענומען אז אזוי ווי די גאנג וואס האט געהאלטן אז גאלד דאס האט דאך געהאט אזוי ווי פירות. לגבי מקח וממכר האט ער אזוי ווי פירות. דאס איז בעצם אונזער משנה האט געלערנט אזוי. נישט אז אונזער משנה לערנט אזוי, ס'איז רבי בזקנותו האט געלערנט אזוי. איז קומט דאך אויס אז ס'וועט זיין דארט נוגע אז ווען ס'גייט ארויף און אראפ, דאס איז די זאך וואס גייט ארויף און אראפ. האט מען אוועקגעשטעלט מדרבנן אז ביי הלוואה רעכנט מען מיט די כללים פון מקח וממכר. אבער ווען ס'וועט קומען צו חילול מעשר שני, איז דאס נישט קיין ראיה. קען זיין דארטן וועט עס זיין א גדר אזוי ווי געלט, און בית שמאי וועט מסכים זיין אז מחללינן. כ'קען נישט ברענגען קיין ראיה. זאגט די הייליגע גמרא, הכא נמי מסתברא, אזוי ווי די דיחוי וואס מיר האבן יעצט געגעבן, קומט דאך אויס אז אויב מען גייט מיט די גאנג, איז רבי יוחנן וועט האלטן, עס הייסט בדעת בית שמאי, אז עס איז נישט אינגאנצן, אז מחללינן, עס איז נישט אינגאנצן פירי, די ברענגט די גמרא, דכי אתא רבין אמר רבי יוחנן, אף על פי שאמרו אסור ללוות דינר בדינר, המחללו מעשר שני עליו. וואו, ס'איז א באמבע ראיה. איך בין מחלק בדעת בית שמאי, ס'הייסט רבי יוחנן רעדט און זאגט אזוי, מעשר שני יא און דינר נישט, וואס איז די פשט? ווייל אזוי ווי די תשובה וואס מיר האבן יעצט געגעבן, ווייל היות לגבי מקח וממכר האב איך געזאגט אז עס איז פירי, האב איך געזאגט אסור ללוות דינר בדינר. אבער לגבי מעשר שני זאג איך ער איז געלט, פון פירות צו דעם קען מען. יא די גמרא די גמרא די יא קומט אויס רבי יוחנן געהאלטן אז מחללינן יא שמע מינה תא שמע זאגט די הייליגע גמרא ווייטער הפורט סלע ממעות מעשר שני אגב די המשך הגמרא גייט גרינגער עס הייסט מיר ענדיגן יעצט צו איין גירסא וואס די מחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש נאכדעם חזר'ט זיך עס איבער נאך צוויי אדער אנדערהאלבן נאכאמאל איבער די גמרא, עס הייסט מיר שטעלן אוועק די יסודות. הפורט סלע ממעות מעשר שני, דאס הייסט אזוי, א מענטש האט מעות נחושת פון מעשר שני, ער וויל עס אוועק לייגן אויף געלט פאר ער קומט אין ירושלים, באלד גייט זיין א משנה, ס'איז דא דא משנה'ס מ'קען זיך טועה זיין, איין משנה נאכדעם אין מסכת מעשר שני וואס רעדט ווען א מענטש איז שוין אין ירושלים, יעצט רעדט מען פאר מ'איז אין ירושלים, איז וואס וויל ער טון? ער האט פוטות של נחושת, און ער וויל עס ער וויל עס אויסבייטן אויף אויף זילבער. וואס איז די חשבון? זייער פשוט. א פוטות של נחושת איז קליינטשיגע מטבעות וואס וועגט אסאך, ער דארף שלעפן גאנצענע זעקעלעך. ער לייגט עס ארויף אויף א כסף, איז עס איין צוויי מטבעות, אסאך נחושת. שטייט א אינטערעסאנטע משנה, הפורט סלע ממעות מעשר שני, ס'איז די ווערטער דארף מען דא זאגן און פון נחושת מאכט ער צו כסף, אביסל אנדערש ווי די ווערטער דא, ער האט מעות נחושת מעשר שני, ער וויל עס לייגן אויף כסף, להעלות לירושלים, בית שמאי אומרים בכל הסלע מעות, אז דו ווילסט קענסטו קויפן מיט אלע נחושת זילבער, די גרינגסטע, בית הלל אומרים בשקל כסף בשקל מעות, מאך האלב האלב, אביסל לאז פרוטות של נחושת, און נאר די פופציג פראצענט קענסטו לייגן אויף זילבער, וואס איז די חשבון? איז רש"י זאגט אזוי געשמאק, איך מיין זאכן וואס מיר בסייעתא דשמיא וועלן שוין אינגיכן מיטהאלטן, אז אויב אלץ גייט אריבערגיין אויף כסף, איז דו קענסט נישט קויפן מיט מיט אזעלכע גרויס געלט, מען דארף צו קויפן קליינע זאכן דארף מען האבן פרוטות, ווייסט דאך, קליין געלט. איז אויב אלע מענטשן וועלן גיין און לייגן אלע זייערע פרוטות אויף כסף,. איז בכניסה לירושלים וועט זיין א טשעינדזש, און דער בחור וועט מאכן אסאך געלט, ווייל אלע דארפן עס און מ'קען זיך נישט אן עצה געבן ווייל דו דארפסט דאך קויפן מיט די געלט עסן, און דו קענסט נישט אזוי קויפן. וואס וועט וואס דאס וועט מאכן איז אז די פרייז פון פרוטות וועט ארויפגיין, די ביקוש וועט זיין ריזיג. זאגט בית שמאי, וואס וועט דאס מאכן אז מעשר שני ווערט נפסד? די קדושת מעשר שני ווערט נפסד שלא בצדק נאר צוליב די ביקוש ווערט אזוי גרויס, פארוואס? ווייל די עולם איז געגאנגען און קיינער האט נישט קליינע פרוטות. איז ווילסט זיין א מענטש, אדער בעסער געזאגט מאכן זיכער מעשר שני פארלירט נישט, די רעכטע קעשענע די לינקע, סאו די וועסט ווייסט דאך, מען האלט די די פרוטה של נחושת אביסל, יעדער מענטש קומט אריין אין ירושלים האט ער זיך פרוטה של נחושת, רש"י גיבט עס א פיר אויס אפילו, אז נאכדעם וועסטו דארפן די אנדערע האלבע יא אויסבייטן, בסדר אבער מעט מעט, אן א לחץ, נישט ביי די כניסה, דו גיבסט זיך אן עצה, ווען דאס דארף מען. האט אביסל, מעט מעט, דאס דאס לכשיכלו יפרו את הכסף שבידו מעט מעט. איז דאס זאגט בית שמאי, זייער געשמאק. דאס איז בית הלל'ס שיטה. ס'איז אביסל א בית הלל איז מחמיר אזוי ווי. בית הלל זאגט מען טאר נישט מאכן די גאנצע זאך אויף כסף, נאר בשקל כסף בשקל מעות. זאגט די גמרא, השתא לבית שמאי לגבי פריטין מחללינן. דאס הייסט אזוי, איך האב א שאלה, פרעגט די גמרא, גייט צוריק א מינוט, איך קען וויסן ווי האט ער געמאכט פון פירות אויף נחושת? ער גייט מיר בייטן פאר ער קומט צו ירושלים זיינע פרוטות נחושת אויף כסף, דער גאנצער נידון איז וויפיל פרוטות נחושת מעג ער אויסבייטן אויף כסף, אבער ווי איז דאס אנגעקומען אז ס'איז דא בכלל פרוטות של נחושת? ס'איז נישט געוואקסן אויף א בוים פרוטות של נחושת, דאס מיינט אז ס'איז דא א היתר מיט א פשטות, ווייל די משנה רעדט וועגן דעם אז מ'מעג נעמען פירות און עס לייגן אויף נחושת, זאגט די גמרא, איז לייגן פון פירות אויף נחושת מחללינן, איז לגבי דהוה מיבעיא, מעג מען דאך זיכער לייגן פון פירות אויף אויף גאלד. איז אויב אזוי, דאס געהאט א ויכוח דא צו מעג לייגן פון פירות אויף גאלד. איז אין וועמען איז געווען די ויכוח? בית הלל האבן דאך געוואוסט אז מעג לייגן פון די פירות אויף גאלד. ווייל בית הלל לאזט לייגן פון זילבער אויף גאלד. בית שמאי איז געווען די גאנצע ויכוח בדעת בית שמאי צו מעג לייגן פון זילבער אויף גאלד, פון פירות אויף גאלד אדער נישט. נו איינע פון די שיטות פון די משנה איז דאך בית שמאי. און בית שמאי האט געהאלטן אז מען מעג לייגן פון פירות אויף פרוטות, מעג מען דאך זיכער לייגן פון פירות אויף גאלד. פארוואס? ווייל גאלד איז חשוב'ער, גאלד איז מער א מטבע. ענטפערט די גמרא שאני פריטי באתרא דסגיין חריפי. די פסיק גייט פאר די ווארט חריפי, באתרא דסגיין חריפי. דאס הייסט, ס'איז דא א נקודה וואס מיט דעם איז נחושת שטערקער ווי גאלד. דאס הייסט אז אין די פלעצער וואו מ'נוצט נחושת גייט ער מער ווי גאלד. ס'איז דא אסאך מאל ווען מ'גייט צו קלייטן וואס זיי האבן אפאר סארטן פון א זאך, און מענטשן, און די שפראך איז, דאס גייט די מערסטע, די דוגמא גייט די מערסטע. איך זאג עס נאר אלס די טייטש פון די ווארט דסגיין, איך מיין דאס איז די טייטש. סגי מיינט אז ס'גייט ארויס, יוצאות בשוק, מתקבלות. וואו נאך נוצט מען די ווארט דסגיין? מען נוצט דעם שפראך אין שקלא וטריא פון בבלי, איז דאס דא די די דער מושג. אגב. רב ששת מיט די סגי, ווען עס איז געווען א סגי נהור און די צדוקי האט אים, ער האט זיך געדונגען מיט אים, ווער, ווען קומט די מלך? לא ברעש לא בדש, כ'מיין אז ס'שטייט דארטן די ווארט, אז ס'איז דורך געגאנגען, זאגט ניין נאך נישט, דארף עס בודק זיין, אבער על כל פנים, די גמרא טענה'ט אזוי, נישט אלע פלעצער נוצן נחושת, אבער וואו מ'נוצט נחושת, גייט ער מער ווי גאלד, ס'איז אסאך מער עובר לסוחר. על כל פנים איז הא? זאגסט ארעמע פלעצער, אמאליגע צייטן איך ווייס נישט וועלכע שטר, וואס וואלסטו געזאגט איז די שטר וואס ווערט די מערסטע גענוצט אין שטרות היינט, די גרויסע צו די קליינע? די גרויסע, ריכטיג? ווענדט זיך וואו. אין שווייץ איז דא א מטבע פון 10,000 פראנק. זיי האבן געמאכט א דא, עס גייט א שטר. דא איז נישט דא קיין גרויסע. אה? זיי האבן א שטר פון 10,000. שוין, על כל פנים, דא ענדיגט זיך די סוגיא. על כל פנים, דא איז געווען די ערשטע לישנא אפצולערנען וואס איז די מחלוקת בית שמאי און בית הלל. איז ווען מען זאגט וואס איז די מחלוקת בית שמאי און בית הלל ליגט אין דעם צוויי זאכן. איינע איז, וואס איז די סברת המחלוקת אז מען טאר נישט אריבער גיין פון זילבער צו גאלד, צו צו מעג צו מען טאר נישט, וואס די גמרא האט עס מסביר געווען אז לויט די ערשטע גאנג בית שמאי בית הלל דינגען זיך וועלכע איז טיבעא און וועלכע איז פירא, דאס איז ממש ממש א זהב. אבער נאכדעם איז געווען נאך א מחלוקת, דאס איז געווען די הסבר בית שמאי בית הלל, נאכדעם איז געווען א מחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש, וואס וואלט בית שמאי געהאלטן ווען מען וויל לייגן פון פירות אויף גאלד. נאכדעם וואס מיר האבן מחליט געווען, ס'איז געבויט, ס'איז זייער געבויט, נאכדעם וואס מ'האט מחליט געווען אז בית שמאי'ס שיטה וואס לאזט נישט לייגן פון זילבער אויף גאלד איז ווייל גאלד הייסט פירא, האט זיך אנגעהויבן א ויכוח, אה, גאלד הייסט פירא לויט בית שמאי, וואס וועט זיין פון עפעלעך אויף אזא סארט פירא? און אויף דעם האט זיך רבי יוחנן וריש לקיש געדונגען. זאגט די גמרא ווייטער, לישנא אחרינא אמרי לה, אז רבי יוחנן וריש לקיש האבן זיך געדונגען מיט אנדערע סברות. חד אמר מחלוקת בית הלל להדינדין, ס'איז די זעלבע מחלוקת, ס'איז אביסל א אנדערע סארט לישנא אחרינא, נישט לישנא אחרינא אז זיי דינגען זיך אנדערש, זיי גייען זיך ווייטער דינגען די זעלבע, צו בית שמאי האט געהאלטן זיין איסור פון לייגן זילבער אויף גאלד איז אויך געווען אויף פירות אויף גאלד, ס'גייט ווייטער ממשיך זיין אזוי, אבער נישט מיט די זעלבע סברות. אין די ערשטע גירסא איז די סברות געווען געבויט ווי שטארק איז גאלד פירא לויט בית שמאי. דא זאגט די גמרא, ניין. איינער האט געלערנט אז נאר ביי זילבער אויף געלט איז דא א פראבלעם, ווייל בית שמאי'ס פראבלעם האט גארנישט געהאט צו טון מיט דעם גאלד מיט די זילבער. דבית שמאי סברי הכסף כסף ראשון ולא כסף שני. ער האט געהאט א דיוק, עפעס א יתור וואס שטייט ביי די פסוק אין מעשר שני, אז מען מעג נאר לייגן די ערשטע מאל אויף געלט, דאס הייסט פון פירות אויף געלט, נישטא אזא זאך פון געלט אויף געלט. האסט שוין אויסגענוצט דיין כח חילול, חילול דארף זיין פון די קדושת מעשר שני אויף געלט, איינמאל ס'איז שוין אויף געלט קען מען שוין נישט גיין ווייטער. ובית הלל סברי אז מען דרש'נט דער לימוד אנדערש. הכסף, שטייט וצרת הכסף בידך והלכת, אז די הכסף מיינט פארקערט, הכסף כסף ריבה. רש"י זאגט אז ס'איז נישט פונעם זעלבן פלאץ, נאר מ'לערנט עס פון דעם וואס שטייט נאכאמאל די ווארט כסף. לערנט מען ארויס אז ס'איז דא א כסף יתירה כתיב בפרשה. איז צוליב דעם לערנט מען ארויס אפילו כסף שני. קומט אויס אה, ס'איז סתם א מחלוקת. די מחלוקת וואלט בכלל נישט געדארפט זיין אין מסכת בבא מציעא. לויט די ערשטע לישנא, אויך געהערט דא אין א זהב. די גאנצע נושא פון בית שמאי און בית הלל איז צו דהבא איז פירא צו טיבעא. לויט די צווייטע הסבר איז איין שיטה האט געלערנט אז די ויכוח איז געווען הלכות מעשר שני, מעג מען מחלל זיין איינמאל צו צוויי מאל, אבל פירות אדינדין דברי הכל מחללינן, דאכתי כסף ראשון הוא. וחד אמר אף בפירות סלדינין נמי מחלוקת, די אנדערע שיטה האט געלערנט אז די מחלוקת איז אויך געווען אפילו ווען ס'איז מפירות אלדינין. אה? אפילו די ערשטע מאל. יא. וואס די פשט? ווייל אויב לויט די גאנג איז בית שמאי האט געהאלטן אז אדינדין זהב הייסט פירא און מען קען נישט. דאס הייסט אפילו די לישנא אחרינא ווען ס'קומט צו צו די שיטה קומט אויס אז מען דארף שוין אנקומען ווייטער צוריק צו א זהב. איז לאמיר נאכאמאל. נאר דער חלק ווערט נישט אויסגערעדט אין די גמרא די מאל. לויט ר' יוחנן וריש לקיש פריער, ס'הייסט בעסער לאמיר בעסער אפלערנען די מבנה פון די סוגיא. אין די פריערדיגע גאנג, ערשט ווען מ'האט אפגעלערנט די מחלוקת בית שמאי בית הלל, האט די ערשטע שיטה געזאגט אזוי, אז בית שמאי בית הלל דינגען זיך צו פירא מיט טיבעא. נאכדעם האט מען געזאגט אויב אזוי קען מען דן זיין וואס וועט זיין, ס'הייסט די משמעות איז, הגם עס שטייט נישט בפירוש אבער אין די ראשונים שטייט אזא צד, אז לויט די ערשטע גאנג אין די גמרא פאר די לישנא אחרינא, איז סיי רבי יוחנן און סיי ריש לקיש זענען מסכים צו די מושג אז בית שמאי בית הלל דינגען זיך צו דהבא איז פירא צו דהבא איז טיבעא. ועדיין איז דא א מקום צו דן זיין פון פירות צו דהבא וואס איז די יא. יעצט לויט די גמרא קומט אויס אזוי, אויב דו ווילסט גיין ווי דער ערשטע שיטה אז די מחלוקת איז נאר מסילין אלדינדרין, האט בית שמאי בית הלל גארנישט געהאט צו טון מיט די סוגיא פון דהבא מיט וואס צו וואס איז טיבעא וואס איז פירא, ס'האט נישט צו טון מיט די סוגיא בכלל. דארפסט בכלל נישט אריינמישן מעשר שני מיט א זהב צוזאמען. ס'דא א מחלוקת כסף כסף ראשון צו כסף שני אויך. אבער דאס איז נאר אויב מיר האלטן אז די גאנצע מחלוקת איז מסילין אלדינדרין. אבער רגע ס'איז דא א אנדערע אמורא וואס האלט אז דער ויכוח איז אויך געווען מפירות אלדינין גלייך, אה דא מוזטו שוין זאגן אז דער אנדערע ס'הייסט אדער רבי יוחנן אדער ריש לקיש האט געהאלטן אז בית שמאי'ס שיטה איז אז דהבא דאס איז פירא ולכן טאר מען נישט. אונז האבן א מחלוקת ווי ווייט בית שמאי גייט, אונז האבן א מחלוקת וואס דינגט זיך בית שמאי און בית הלל. יא אבער יא אבער ס'איז נישט תלוי. ס'הייסט אזוי, אויב זיי האבן זיך געדונגען אין כסף ראשון און בכסף שני, קענען זיי ביידע האלטן די וועג, זיי קענען ביידע האלטן די וועג. אויב מען וועט האלטן אז בית שמאי האט געהאלטן אז די פראבלעם איז וויבאלד ער איז פרע, איז לויט די גאנג וואס האט בית הלל געהאלטן? לויט די גאנג האט בית הלל געהאלטן אז מען מעג יא. מיר האלטן יעצט אין לישנא, יא אבער אין לישנא אחרינא לויט די אנדערע איז דא נאך א גאנג, די אנדערע גאנג אין די לישנא אחרינא איז אף בפירות על דינר נמי מחלוקת. און וואס? דהוה את פרע. ניין. ניין ער ברענגט נישט אריין דער נושא בכלל. וחד אמר אף בפירות על דינר נמי מחלוקת. און די פראבלעם איז וואס איז דהוה און צוליב דעם קען מען נישט מחלל זיין. יא. איז איך זאג איך זאג נאכאמאל. קומט אויס אז ס'דא א ויכוח. די לישנא אחרינא זאגט אזוי, רבי יוחנן וריש לקיש דינגען זיך צו בית שמאי האט גע'אסר'ט אויך מפירות על דינרין, דאס איז זייער מחלוקת, צו בית שמאי האט גע'אסר'ט אויך מפירות על דינרין, וואס איז תלוי זייער שיטות? איינער האט געלערנט אז די ויכוח בית שמאי ובית הלל האט גארנישט מיט מסכת בבא מציעא, און אויב אזוי איז נישט דא קיין שום פראבלעם מיט פירות על דינרין. די אנדערע האט געלערנט אז די ויכוח בית שמאי ובית הלל האט איז יא בבא מציעא'דיגע מחלוקת. קומט אויס נפקא מינה בפירות על דינרין, פאר דעם לאזט עס בית שמאי, ווייל ער זאגט די פראבלעם איז נישט שני, די פראבלעם איז יא. זאגט די גמרא למאן דאמר בית הלל על דינרין מחלוקת, יעצט גייט גרינג נאכאמאל אזוי ווי די פריערדיגע גמרות, אויב מען זאגט אז בית הלל על דינרין מחלוקת, דאס הייסט אויב נאר בית הלל על דינרין מחלוקת, איז אדמיפלגי בית הלל אדינרין ליפלגי בית הלל אסילין, יעצט פרעגט די גמרא אנדערש די קשיא, אויב דיין גאנצע פראבלעם איז כסף שני, מסכת מעשר שני, ס'איז א ביסל לשון צחות, מעשר שני, יא, דער פראבלעם איז סתם א מעשר שני'דיגע מחלוקת, וואס דארפסטו בייטן פון זילבער אויף גאלד? זאג קלאר, די מחלוקת איז פון געלט אויף געלט. זאגט די גמרא, אי איפלגי בית הלל אסילין הוה אמינא הני מילי בית הלל אסילין, אבל בית הלל אדינרין מודה לבית הלל ולבית שמאי אז מען מעג נישט, דהוה לגבי כספי פרע הוי ולא מחלינן קא משמע לן, איך האב דיר געדארפט זאגן אויף אזא סארט אופן, פשוט בדעת בית הלל זאלסטו וויסן אז מען מעג יא אויף אלע אופנים. יא. וואס די קא משמע לן? אז מען חשבונ'ט ריכטיג וואס די קא משמע לן? פארוואס זענען זיי מתיר דאס אויך? איז מוכח דא אז זיי געהאלטן אז ס'איז טבעי. דאס מיינט אז ס'איז טאקע דא צוויי מחלוקת'ן בית שמאי ובית הלל. דאס מיינט ווען ס'זאל שטיין סתם סילין על סילין וואלט דאס וואלט געווען די נארמאלע וועג פון עס זאגן. וואלט איך געזאגט זיי האבן א מחלוקת און מ'קען גיין פון געלט נאכאמאל אויף געלט. פארטיג. אבער פארוואס שטייט סילין על דינרין? ווייל בית הלל האט געוואלט אזוי מרמז זיין אז נישט נאר איך האלט כסף שני, איך וויל דא אריין ווארפן דא נאך א חידוש ללא קשר. וואס איז מיין נאך א חידוש? אז איך האלט אז אפילו סילין על דינרין מעג מען, ווייל איך האלט אז דינר איז זהב הייסט ער האט א גדר פון טבעי. יא, אבער איך האב נישט קיין ראיה וואס בית שמאי האט געהאלטן. ווייל היות בית שמאי האלט אז סיי ווי סיי קען מען בכל אופן נישט, ווייל מען טאר נישט מאכן כסף שני, אפשר האט ער אויך געהאלטן אז דינר איז די איז אויב די עיקר חידוש איז בדעת בית הלל, קען זיין האט אויך אזוי געהאלטן לויט יענער גאנג. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, תא שמע, דא זאל מען אכטונג געבן נישט צו צוטומלט ווערן, די משנה איז נישט די זעלבע משנה פון פריער, הפורט סלע של מעשר שני בירושלים, בית שמאי אומרים בכל הסלע מעות, בית הלל אומרים שקל כסף ושקל מעות, ס'איז נישט יענע משנה, ס'איז איין משנה נאך די פריערדיגע משנה. און מיט מעשר שני איז דאס א משנה נאך א משנה, מיט די סדר, דא רעדט מען ווען א מענטש איז שוין אין ירושלים, און ער ארבעט יעצט אויף פארקערט, ער האט שוין כסף, ער וויל עס צוריק דרייען אויף פרוטות ווייל ער דארף עס, ער דארף קויפן זאכן, קליין געלט צו קויפן זאכן. איז דאס נאכאמאל געווען א מחלוקת, אז בית שמאי האט געהאלטן אז דו ווילסט, קענסטו די גאנצע מעשר ארויסלייגן אויף מעות אין איין מאל, אויף קליינע פרוטות פון נחושת, ובית הלל אומרים, ער מאכט נאר אביסל, אבער צוליב א אנדערע סברה. נישט ס'זאל נישט זיין קיין לחץ. דאס איז א אינטערעסאנטע זאך. לויט בית הלל האט ער לכתחילה געהאלטן נאר א האלבע. ער האט געהאט א האלבע איז געווען אויף סלעים, די אנדערע האלבע איז שוין געווען פרוטות פון אמאל. די האלבע וואס איז אויף סלעים זאלסטו אויך נישט מאכן די גאנצע אויף איינמאל. פארוואס? זאגט רש"י, אונטן גאר א געשמאקע רש"י, סוף די שמאלע שורות, אביסל פאר די סוף, שמא לא ישאיר בעיר עד שיוציא את כולן, און ער בלייבן מיט קליין געלט. ריכטיג, ס'דא א מגבית וואס אל על מאכט נאך א נסיעה, אויב דו ביסט געבליבן מיט קליינע פרוטות זאלסט עס מנדב זיין פאר א מענטש, וואס איז די רעיון? ס'איז א רעיון, וואס איז די רעיון? א מענטש גייט אין א צווייטע מדינה, נוצט ער אנדערע סארט מטבעות, בלייבט ער אלעמאל איבער מיט אביסל קליין געלט פון די אנדערע סארט מטבעות, יעצט גייסט צוריק צו דיין פלאץ, האסט נישט וואס צו טון מיט די אנדערע סארט מטבעות, איז קום לאמיר מאכן פאר קינדער וואס זענען נישט געזונט, זאל קענען העלפן, איז יעדן מאל סוף די נסיעה זענען זיי מפרסם, גיב די קליין געלט צדקה פאר נישט געזונטע קינדער מען זאל זיי קענען העלפן. אה? אה, איז א מענטש קומט ארויף אין ירושלים, די הייליגע הייליגע שטאט ירושלים, מיט געלט, און לייגט עס אויף פרוטות, יתנם אים, ער גיבט אזא שיס ארויס אויף גאר גאר אסאך פרוטות, יעצט אז ס'בלייבט אים איבער, שמא לא ישאיר בעיר עד שיוציא את כולן, יעצט וואס טוט מען מיט די זאכן, האסטו צוויי אפשרויות, אדער גייסטו און דו גיבסט עס פאר איינער ביז די קומענדיגע מאל דו קומסט, גייסטו שלעפן די פרוטות אויף צוריק, און דו האסט דיין קבוע'דיגע אכסניא וואו דו גייסט אלעמאל, לשון מיט אים אלע ימים טובים, מען דארף האבן גוטע קשרים. נע, מ'האט נישט געמעגט נעמען געלט, אבער ער האט א דירה אין ירושלים, לאמיר מאכן, אבער ער איז דאס מפקיד דא פאר די קומענדיגע מאל. אבער די פראבלעם פון דעם איז אז פרוטה של נחושת איז זייער א שוואכע סארט חומר, און ער ווערט קאליע. מתעפשט, עס קומט צוריק, האסט דיך קאליע געמאכט מעות מעשר שני. די אנדערע אפציע וואס איז דא איז, אז איך קען אים צוריקבייטן אויף כסף, און איך נעם אים צוריק. אפילו איך קען אים לאזן אויב איך האב א אייגענע דירה, אבער על כל פנים, איך וועל אים בייטן, ער וועט זיך האלטן, בכסף וועט ער זיך האלטן. אבער ביידע פון די וועגן ווערט א הפסד פון מעשר שני. אדער אז די נחושת איז מתעפשט איז א פראבלעם, אדער אז ווען מען בייט די וועג, נאכדעם בייט מען אויף צוריק, די טשעינדזש מאכט אסאך געלט אויף דיר. ערשט האט ער גענומען די וועג, נאכדעם האט ער גענומען נאכאמאל די וועג. האט בית הלל געזאגט, צוביסלעך, בייט אויס אביסל, מען זעט מענטשן וואס זענען מצומצם, מען בייט אויס א קליינע, מען האפט אז עס וועט זיין גענוג, אה, מאקע איז דאס גענוג, הונדרעט דאלער אויף אמאל, אפשר וועט עס ארבעטן, ס'ארבעט בערך אויף דריי פערטל שעה, איז דאס גענוג, אבער גיי צוביסלעך, אזוי בלייבסטו נישט איבער מיט, דאס איז די נקודה. פאר דעם האט בית הלל געהאלטן משקל כסף ושקל מעות. זאגט די גמרא, השתא כספא לגבי פרוטה מחללינן לא אמרינן כסף ראשון ולא כסף שני, לגבי דהבא דחשיב מיניה, מי אמרינן כסף ראשון ולא כסף שני, איז די אמת איז אז אסאך ראשונים זענען נישט גורס די שורה, ווייל ווען מ'איז דן די סוגיא פון כסף ראשון ולא כסף שני, איז לכאורה נישט מעלה ומוריד בכלל חשוב'ער מיט נישט חשוב'ער, איז נישט קיין נושא. איז פאר דעם נעמען ארויס די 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 ראשונים די שורה זענען עס נישט גורס אסאך, און זיי זאגן די קשיא איז זייער פשוט, מאכט מיר א נידון, נחושת אויף אהין אויף אהער, האלא! האלא! ס'איז נישט נוגע! איז רבי יוחנן וריש לקיש דינגען זיך בדעת בית שמאי, אז אפשר בית שמאי איז געגאנגען געווען פשוט ווייל מ'קען נישט בייטן אויף אנדערע געלט, ס'קען נישט ארבעטן ווייל קוק אין די משנה מעשר שני, בית שמאי מאכט א נידון וויפיל זאל מען בייטן אויף איינמאל, כ'האב געמיינט אז ס'נישט דא אזא מושג כסף ראשון ולא כסף שני. זייער שטארקע ראיה. יא, איז לכאורה דא א ראיה ברורה צו דער שיטה צווישן רבי יוחנן וריש לקיש אז בית שמאי שיטה איז נישט געווען געבויט אז מען טאר נישט מאכן כסף שני, נאר אויף א אנדערע שיטה אז דהבא מיט אזעלכע סארטן זאכן. זאגט די גמרא ס'איז נישט קיין ראיה, אמר רבא ירושלים קמותבית, ברענגסט א קשיא פון אין ירושלים, מיר האבן קיינמאל נישט גערעדט אין ירושלים ביז יעצט, מיר האבן גערעדט אויפן וועג, שאני ירושלים דכתיב בה ונתתה הכסף בכל אשר תאוה נפשך בבקר ובצאן, לערנט מען פון דארטן אז בכל אשר תאוה נפשך איז כולל אויך אז אפילו אויף געלט אויך, דאס הייסט אלץ כדי זאלסט קענען אנקומען צו די בקר מיט די צאן נחושת אין ירושלים מעג מען בייטן געלט אויף געלט אויך. תא שמע, יעצט ברענגט די גמרא יא די משנה וואס מיר האבן געברענגט פריער, הפורט סלע ממעות מעשר שני, דאס איז שוין געווען פארן גיין אין ירושלים, בית שמאי אומרים כל הסלע מעות, דו מעגסט לייגן אלץ אויף געלט, אויף כסף, ובית הלל אומרים שקל כסף ושקל מעות, האלט אביסל נחושת, זאלסט האבן אביסל קליינגעלט ווען דו קומסט אן. זעט מען דאך אז מען קען בייטן געלט אויף געלט לדעת בית שמאי חוץ לירושלים. באמבע קשיא, די קשיא פרעגט אפ די גאנג, מען קען נישט לערנען אז שיטת בית שמאי איז געווען געבויט מען קען נישט געלט אויף געלט, מעשר שני איז פול מיט משניות אז מען קען געלט אויף געלט, זאגט די גמרא אלא אי איתמר אדרבי יוחנן ורבי שמעון בן לקיש הכי איתמר, אלא, מ'פארפעלט א שורה, אלא דכולי עלמא הכסף כסף, אז ס'איז דא א איבעריגע ווארט כסף ריבה, ואפילו כסף שני, דאס איז קלאר. איז יעצט גייט מען אריבער צו די דריטע הסבר מחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש, א' איז געווען מ"ד עמוד ב', נאכדעם געהאט דא כסף ראשון ולא כסף שני, יעצט זאגט די גמרא אז חד אמר מחלוקת בית הלל אדינרין, נאכאמאל די זעלבע יסוד נאר אנדערע סברות, איינער האט אפגעלערנט אז די גאנצע פראבלעם איז נאר סילון אדינרין און פירות אויף דינרין מעג מען יא, פארוואס מעג מען זאגט די גמרא דבית שמאי סברי, ווען איז דער פראבלעם גזרינן, מיר גייען אריבער מ"ה עמוד ב', שמא ישאר עליותיו, אויב א מענטש לייגט פון נחושת אויף געלט, אויף כסף, אויף זילבער, איז דעמאלטס וועט ער ווארטן פון ארויף גיין, זאגט רש"י, עד שיספיק להיות לו סלעים מעשר, עד שיגיעו לדמי דינר זהב, בשנה שניה שימכור מעשר בשנה שניה שימכור מעשר שנה הבאה. עס הייסט ער וועט ווארטן ביז ער האט גענוג געלט אז ער זאל קענען האבן א גאנצע מטבע, נישט שלעפן קליינע. יעצט, רש"י האט געהאט א קשיא, וואו גייט ער שאפן נאך? מעשרות איז וואס דו האסט געהאט א תבואה, האסט נאך אביסל, דו ווארט נאך א יאר. ער זאגט אזוי, מעשר שני, ברגע וואס איך לעב אויף געלט, יאגט מיר נישט צו עסן יעצט די מינוט. איז איך איך האב כ'ווייס שוין נאך א יאר, לכאורה דארף עס זיין אז ס'איז געווען די ערשטע יאר, אז ער קען ווארטן ביי די צווייטע יאר, ווייל אויב ס'איז געווען די צווייטע יאר, די דריטע יאר איז דאך נישטא קיין מעשר שני, איז נאר דא מעשר עני. אזוי. אה, שפעטער שוין ביאור מעשרות, איז אדער קען עס זיין ביי די דריטע יאר. די די פערדע מיט די פיפטע. ניין, די ערשטע אדער די פערדע. דעמאלטס איז דא די חשש. אבער עס איז דא ביאור מעשרות. אין פרשת כי תבוא, איך האב געענדיגט, על כל פנים די ערשטע אדער די פערדע יאר, דזימנין דלא מלי זוזי בדינרי, ולא מסי גייט נישט ארויפגיין. איז וויבאלד אז איך האב א איך האב אזא חשש, וואס פון וואס קומט די חשש? פון מעגן לייגן געלט אויף געלט? פון איז איז צוליב דעם לאז איך אים נישט לייגן געלט אויף געלט. יא. רבינו חננאל פירט אויס אויך די פירוש המשניות לרמב"ם, וואס די גרויסע פראבלעם, ער ווארט אויף די קומענדיגע יאר. כ'האב מורא אז ער וועט בכלל נישט ארויפגיין עליה לרגל. נישט קיין מעשר שני'דיגע חשש, נאר ער, אין ביי אים אין קאפ, איז ווען ער גייט ארויף צו ירושלים, ס'דארף שוין זיין ווערד פאר אים. ער האט מעשר שני, ער האט קרבן, אקעי. און אויב אויב איך האב נישט גענוג, שטיקל עם הארצות, יראה יראה, יעדן טאג חול המועד ווען מיר דאווענען מוסף, מוסף איז ארויסצוברענגען עליה לרגל. די שטיקעלעך, מפני חטאינו גלינו, מען זוכה, די זעלבע זאך די צווייטע שטיקל מלך רחמן רחם עלינו, מען זאגט די פסוקים, מען איז מקיים עולה רגל בדיבור, מען ברענגט עולת ראיה בדיבור, דאס איז די גאנצע מוסף, די נשמה פון די מוסף, חוץ ויקרבתם, באמת מען רעדט וועגן די מוספים אויך, אבער די גרויסע ווערטער, אבער על כל פנים, ער וועט בכלל נישט ארויפגיין לרגל. ובית הלל סברי לא גזרינן שמא ישאר עליותיו, ווייל אויב אזוי, אויב דו האסט אזא חשש, דכי לא מלו נמי בד, פארקערט, בית הלל זאגט אפילו ווען עס וועט נישט זיין געלט, אוודאי וועט ער ארויפגיין אן דעם אויך, דכי לא מלו נמי בדינרי אסוקי מעשר כלום, וועט ער ארויפגיין וועט עס נישט מעכב זיין, יא ס'נישט אזוי פיל. זאגט די גמרא, אבל די שיטה האט געלערנט אז די גאנצע פראבלעם איז נאר אזא סארט חשש אבל פירות על דינין, דברי הכל מחללינן דכיון דמורכבי לא משהי להו האט נישט וואס צו ווארטן. איז פירות על דינין נישט קיין פראבלעם ווייל ס'נישט דא די חשש. וחד אמר אפילו בפירות על דינין נמי מחלוקת. די מחלוקת איז אויך געווען ביי פירות על דינין. אז בית שמאי האט חושש געווען שמא ישהה את הפירות ביז ער וועט האבן גענוג לדינרי זהב. אפילו ער וועט ווארטן. אינטערעסאנטע זאך. יא, זאגט די גמרא, בשלמא לאחר, יעצט האבן מיר געלערנט דריי מהלכים וואס רבי יוחנן וריש לקיש דינגען זיך, בשלמא לאחרין שדאמרי דמדאורייתא משהא שרי, ורבנן דגזרו ביה, היינו דקתני, די לשון פון די משנה דארטן איז יעשה ולא יעשה, יא, דאס הייסט צו מ'מעג, איז מער אזא סארט לשון אז האבן די רבנן געזאגט אז לכתחילה מעג מען עס לייגן פון סלעים אויף דינרים, ולאחרין שדאמרי דמדאורייתא פליגי, דאס הייסט אז די שורש המחלוקת איז. צו למעשה מעג מען, דאס הייסט סיי אויב מען לערנט כסף על כסף איז א דאורייתא'דיגע מחלוקת, סיי מען לערנט די ערשטע גאנג, דאס איז תאווה, דאס איז פירי, מצד הכסף, איך האב א שאלה איז דאס הייסט חילול אדער נישט, איז מער פאסיג אז מען זאל זאגן צו ס'ארבעט, צו ס'חל, מחללינן, ולא מחללינן ווייל ס'גייט נישט, אזוי וואלט געדארפט שטיין מיבעי ליה, נישט צו מעג עס טון וואס איז מער אזוי ווי צו מ'לאזט אים. זאגט די גמרא קשיא, טאקע לויט די ערשטע צוויי לשונות שווער, מער געשמאק איז די לעצטע מהלך. עד כאן.